Seudangkan cicak di randu-randu, di surak-surak. "Eh, hai tulông! Eh, hai cicém, gata peue tateupeue droe-droe teuh ubé ôk? Tacuh apui cukôp raya, pane meubri beukas?" Iseuôt lé cicém, "Ih, gata pih meunan cit hana meubri beukas. Di saat 'oh watée sidroe Khalilullah teulapui, gata tapru-pru abah teuh ubé ôk." Tapi beutateupeue lé gata, hai cicak, uroe nyoe Allah Subhanahu wa Taala bukan melihat perbuatan lôn, tapi geu-eu até. Hamdan syakirin, wa nu'minu bihi imanan muqinin, wa nuqirru bi wahdaniyati iqraras shadiqin. Asyhadu an la ilaha illallah rabbul alamin, wa asyhadu anna Muhammadan sayyidul mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la tahsabannallaha ghafilan amma ya'maludh dhalimun. Innama yu'akhiruhum liyaumin tashkhasu fihil absar. Wa fi ayatil ukhra, yauma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawat, wa barazu lillahil wahidil qahhar. Shadaqallahul azim, wa shadaqan nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Takzim wal ikraman geutanyoe mandum kepada imam besar masjid, khatib masjid, dan kepada seluruh panitia masjid. Takzim wal ikraman geutanyoe mandum kepada imam mukim, bapak keuchik, dan tokoh-tokoh masyarakat nyang na dalam pemukiman Calong. Takzim wal ikraman ulôn tuan kepada hadirin, teungku-teungku sekalian, jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Muslimin, hadirin jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Sedang-sedang tanyoe iktikaf, marilah sejenak lé geutanyoe tasimak ayat Allah Subhanahu wa Taala yang bunyinya, "Wa la tahsabannallaha ghafilan amma ya'maludh dhalimun. Innama yu'akhiruhum liyaumin tashkhasu fihil absar." Óh watée tafsir para ulama, biarpun ayat tersebut khusus pada sebut, tapi yang maksudnya umum. Bék gata zan akan Allah Taala geutinggai terhadap perbuatan-perbuatan yang telah dipeubuet oleh ureuëng zalim. Dan bék gata gundah, bék gata geulisah, di saat óh watée geutakhé azeub terhadap ureuëng-ureuëng nyang peubuet zalim. Karena geutakhé azeub tersebut merupakan azeub nyang cukup brat dan cukup bersangatan. "Innama yu'akhiruhum liyaumin tashkhasu fihil absar." Hanya saja geutakhé iqab, geutakhé azeub terhadap ureuëng-ureuëng nyang peubuet zalim pada uroe nyang mana uroe nyan teubeulak-beulak mata manusia nibak masa. Peue teuma uroe? Dalam ayat nyang laén, Allah Taala berfirman, "Yauma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawat, wa barazu lillahil wahidil qahhar." Pada uroe nyang digantikan akan bumi, pada uroe nyang digantikan akan langét, nyang mana pada manusia nibak masa nyan mandum keumbali keupada Allah Subhanahu wa Taala. Bumoe geugantoe lé Allah Taala akan bumoe nyang lagée geutanyoe duek nyoe. Langét geugantoe lé Allah Subhanahu wa Taala akan langét nyang tanyoe kalon nyoe. Peugah lé para ulama, bumoe putéh meulebihi daripada perak, Seudangkan langét kuneng meuleubèhi daripada méuh. Geukheun lé ulama salaf, "Lau thala'atisy syamsu 'alal ardi ka hai'atiha yaumal qiyamah, la ahraqatil ardu wa dzabas sahru wa nasyafatil anhar." Seandai jih mata uroe nyang geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala pada uroe kiamat, mata uroe nyoe geupeuteubiet di ateueh peurmukaan bumoe nyoe, la ahraqatil ardu, sungguh bumoe nyoe tutong, teujadi keubakaran di mana-mana. Wa dzabas sahru, bumoe meuléh-léh, meuléh-léh bumoe. Lagèe timah aju óh watèe tapeuduek ateueh apui. Wa nasyafatil anharu, seudangkan ié krueng, ié laôt tho mandum. Dua boh ayat nyang ka lheueh khatib baca saat nyoe. Bagi ureuëng-ureuëng nyang beriman, mukmin nyang sempurna, cukup dan tersentuh bila mana gobnyan berbuat kezaliman. Zalim terhadap diri droe, zalim terhadap keluarga droe, zalim terhadap rakyat-rakyatnya. Muslimin, hadirin jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Imam Ghazali geumakna daripada zalim nyang cukup beuringkas lafaznya, tapi maknanya cukup luwah. Nyang kheun zalim aksul adil, seubalik daripada adil. Para peumimpin hana adil terhadap rakyatnya, maka peumimpin tersebut zalim. Tanyoe seulaku suami peumimpin di ateueh keuluwarganya, hana berbuat adil terhadap keuluwarga, nyang geukheun zalim. Juga tanyoe zalim terhadap diri droe teuh. Organ-organ tuboh droe tanyoe hana tabi hak. Lisan untuk beuzikir, beurubudiyah, membaca tilawah-tilawah, sedangkan jawareh-jawareh laén mengerjakan sesuatu yang geupeurintah lé Allah Subhanahu wa Taala, tanyoe hana tajok hak. Beutateupeue lé tanyoe ka tazalimi diri droe teuh. Lisan tanyoe hana pernah lé tanyoe taucapkan istighfar. Lam siuroe meudua goe hana. Nyang kheun lé Rasulullah, "Man lam yastaghfirillaha fi kulli yaumin marratain, faqad zalama nafsah." Simeurangkasoe hana pernah diistighfar dalam siuroe dua goe mantong, faqad zalama nafsah, maka sungguh dia menzaliminya. Óh tacép-cép, óh tayue punyueng, ho tanyoe. Roh ureuëng nyang zalimi daripada rakyatnya, roh ureuëng nyang zalimi terhadap keluarganya, roh ureuëng nyang zalimi terhadap dirinya. Maka di saat óh watée tacép-cép, tapunyueng-punyueng, roh dalam golongan nyan, segera lé tanyoe bertobat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Seuhaloh-haloh nyang hana pernah tarasa lé geutanyoe, hana tasadari lé geutanyoe, di saat óh watée taeu keumaksiatan, buet mungkar, seunang até. Raja berbuat zalim, geutanyoe turut berbondong-bondong membantu raja berbuat zalim. Raja berbuat zalim, tanyoe hana tacegah, taiem keudroe teuh. Jih urusan jih, tanyoe urusan geutanyoe. Nyan roh tanyoe cit daripada golongan nyang zalim. Di saat kana dalam pribadi geutanyoe, di saat raja berbuat zalim, tanyoe hana turut meuteugah keuzaliman tersebut. Biarpun nyang tanyoe geuteugah nyoe hana meubri beukas. Raja nyang meubuat zalim tersebut terhadap rakyatnya karena rakyat adil, hana meubri beukas. Geutanyoe berdiam diri, hana pernah tarongrong-tarongrong bagaimana kezaliman yang dilakukan oleh seorang raja. Nyang beutateupeue lé geutanyoe, tanyoe teungoh geu-ujoe, keuimanan geutanyoe teungoh geu-ujoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Keumana diri tanyoe berpihak, até tanyoe berpihak? Peue berpihak kepada nyang hak, berpihak kepada nyang batil. Le seujarah-seujarah lé geutanyoe tadeungoe-deungoe, riwayat-riwayat, teuma hana pernah tacok iktibar. Di balik seujarah tersebut, riwayat tersebut hana tanyoe cok iktibar. Dalam saboh riwayat, Nabi Allah Ibrahim dipeunjara dalam apui lé kafé Namrud. Meubuleuen-buleuen lé kafé Namrud dipeusapat kayée untuk teuk sidroe Khalilullah. Di saat óh watée ditiek Nabi Allah Ibrahim dalam apui, han teuga malaikat geu-eu. Geutreun malaikat Jibril, geukheun bak Nabi Ibrahim, "Ya Khalilullah, alaka lil hajah? Peue na peureulée teuhadab lôn untuk lôn sipreuk bina kayée-kayée nyoe teuhadab kafé Namrud, padum ka kafé Namrud?" Geukheun lé Nabi Allah Ibrahim, "Amma ilaika fala." Keupada gata lôn hana peureulée. Lôn nyang peureulée keupada Allah Taala. Meunyoe Allah Taala nibak uroe nyoe geukheundak untuk tutong lôn, tapi meunyoe Allah Taala hana kheundak untuk tutong lôn, tapi hana. Tabiat apui ék peututong, tapi nyang peututong Allah Taala. Tabiat sikin ék dipeubeuntong, tapi nyang peubeuntong nyoe Allah Subhanahu wa Taala. Beujazam tanyoe dalam até. Meunyoe hana jazam dalam até teuntang nyan, maka keuimanan tanyoe ragu-ragu. Di saat óh watée keujadian Nabi Allah Ibrahim ditot dalam apui lé kafé Namrud, na dua boh binatang. Saboh binatang meurasa gundah, meurasa geulisah. Cicém nyang cukôp ubeuet. Óh watée di-eu Nabi Allah Ibrahim dalam apui, gabu dih. Digrob keunoe riak cok ie, dijok keunoe riak cok ie, seudangkan abah bacut. Uroe nyoe Allah Subhanahu wa Taala bukan meulihat peurbuatan lôn, tapi geu-eu até lôn. Ho meumihak até lôn. Diri lôn han teuga sidroe Khalilullah ditot lé kafé Namrud. Tapi di gata ubé ôk, tapi teuga tasurak-surak sidroe Khalilullah ditot dalam apui, di gata tapruh-pruh, tapruh-pruh. Jih tacok iktibar di balik kisah tersebut. Tanyoe rakyat-rakyat jelata. Di saat óh watée para pemimpin-pemimpin tersebut berbuat kezaliman, mungkin deungon tasurak-surak tanyoe, deungon takheun-kheun lé geutanyoe, hana meurubah, hana meubri beukas. Beutateupeue lé geutanyoe, han geubi saboh keusalahan teuhadab geutanyoe. Allah Taala geu-eu até geutanyoe ho condrong. Begitu pula terhadap óh watée di-eu lé ureuëng, teupeue nyang zalim. Tapi dibantu-bantu, dibantu-bantu, biarpun nyang dibantu jih hana meubri beukas, tapi Allah Taala juga melihat terhadap perbuatannya, artinya ho meumihak. Maka hadirin jemaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Dalam khutbah yang singkat nyoe, khatib mengajak mengoreksi diri geutanyoe, menimbang amalan geutanyoe. Ho ka berpihak até geutanyoe. Padub boh amalan nyang ka lheueh tapeurbuat lé geutanyoe. Hasibu anfusakum qabla an tuhasibu. Koreksilah dirimu sebelum singoh óh watée geuhisab lé Allah Subhanahu wa Taala. Wazinu a'malakum qabla an tuazinu. Timang lé geutanyoe amalan tanyoe sigohlom singoh geutimang lé Allah Subhanahu wa Taala. Até geutanyoe di saat óh watée ta-eu keuzaliman, ho berpihak até geutanyoe, maka sang koreksi diri geutanyoe. Juga lé geutanyoe ka geubi nafah, ka geubi keuseuhatan, ka geubi umu panyang lé Allah Subhanahu wa Taala, seuhat jasmani, seuhat rohani. Peugöt lé geutanyoe lisan tanyoe beuzikir, berubudiyah, beribadat kepada Allah Subhanahu wa Taala, untuk taqarrub kepada Allah Subhanahu wa Taala. Na kheueh meunan. Timang-timang lé geutanyoe. Ho amalan lôn nyoe. Sigohlom singoh geutimang lé Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe lé geutanyoe sering tahisab droe, sering tatimang amalan geutanyoe, maka akan mendapat kebahagiaan dunia dan akhirat, akan terlepas daripada haru-hara yauma tubaddalul ardu ghairal ardi, yauma yafirul abu wal jaddu wal ummu. Uroe nyang diplueng ureuëng chik teuh, uroe nyang diplueng mak ayah dan dapat lakée bantu, akan terlepas daripada haru-haru. Amin, amin, ya rabbal alamin. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم ما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع البصير. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول لعلكم تتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله